Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán bicí kúcir hóbor utarálla. Ziín néki Filistinor edde Gazar maincóre bálobacé ítaralla. Filistinor dec hísabe mani loiyé dé hodún mochúr dece elan dibo agami Septemboror 9 tarikká. Kula Samuka ar Tutu elakar mazé. Tóile dec ín óilde Kanada, Slovenia, Frans, Norwe, UK, Spain, Australia, Netherland. Onorá bicí bicí dua goró Filistinor maincólla. Filistinor maincé aij foijjonto zuddó gorér, tóile ítara dec ín kobza goríbolla. Hom se hom 65 házaror uore manúic mara giyé Filistinor. Acá gorí Filistinor dua Allaye kobul goijjé fán lager. Acá gorí Filistinor zulum Allaye bondó goijjé fán lager. Onorá bicí bicí dua goró Filistinor maincólla. Tóile agami bosór Filistinor dec ínoré banai faribó. Fura duniyaye abas di. Báiyain ókkol soó, aziya Mog bagiré dóriyaré militeri fissá át diyaré badiyaré félai aijjé soóya. Toi ehón horima maribó en hoitó sailé militeri lofoni uddá no tákon, erima maribó en hoitó sailé militeri. Tóile báiyain onorá soó, aziya dinor mazé militeri Mog bagiré horima maijjé de yián onorá soó, eskrinor mazé vidiyo gán di asé, onorá fottí zone zone soó. Iín Mogor midiyat uiththé dé vidiyo, añáre uggúa báiye WhatsApp ot di aiccé, aññí WhatsApp ottú vidiyo yián loiyaré aññí onorár hañsé daháibálla bóli giya tuliyaré dahái diya. Tóile báiyain ókkol onorá fottí zone zone vidiyo gán bec bec gorí share gorí diba, fottí uggúa báiye buzít tará fán. E Mog ínoré dé erima marer, horima bolte hoité gile dairek kuur mara fán marer dé Mog ínoré. Ek dinor mazé Mog bagi ókkol 500 dóre morer, entú militeri marer, Mog bagi ókkol honó surotor mazé dáibolla fot no far. Militeri Mog bagi ókkoloré erima gorí marer, yar age óite erima gorí marat táki te Mog bagi añárar Arkan decor mazé honódin táki no faittó. Ó báiyain onorá fottí zone zone dua goró, Mog bagi ínoré bec bec gorí dura fara fán. Ó báiyain, yiánor lagata arekkán bicí bicí kúcir hóbor. Bormá córhare ziín néki Mog bagi terrorist ókkol asé, íinoré fissá át badiyaré horima gorí nizargói soóya. Tóile e vidiyo gán fottí zone zone bicí bicí share gorí diba, fottí uggúa báinoré saibálla cúzuk gorí diba. Yián añára musolmanolla bicí bicí kúcir hotá. Kiyólla hoitó sailé yián yar age añáráre Mog bagi ókkole añárar decóttun añáráre durai di féille. Yíanolla bóli aziya taráre Mog diyaré Mogor áte mara baidde. Yíanolla añárálla yián bicí kúcir hotá. Onorá bicí bicí vidiyo gán bec bec gorí share goríba. Fottí uggúa Ruáingga báiyainor hañsé vidiyo gán foóñsai diba.